Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried y math o gwestiwn sydd wedi ymddangos mewn arholiadau y gorffennol ar ddarganfod gwreiddiau hafaliadau gan ddefnyddio perthynas gylchol. Felly, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma o Haf 2005. Mae'n cychwyn drwy ofyn iddyn ni fraslunio graffiau yn hafalu x i po'r 4 ac yn hafalu 1 tynnu 3x. Felly, gynnuwch i ni gychwyn y cwestiwn, Haf 2005. A wedyn cwestiwn 2 y papur arholiad oedd o. Rhan A, dyn ni angen braslunio graffiau. Felly, gadewch i fi ystyried bod fi yn gwneud set o echelunau, x ag y, fel hyn. A wedyn yn gyntaf, yn hafalu x i po'r 4, wel mae'r 4 yn eilrif, felly mae'r graff yma'n dod yn siap i, tebyg i hyn, mynd trwy'r tarddbwynt. A wedyn, yn hafalu 1 tynnu 3x, wel mae hwn o'r ffurf yn hafalu mx adio c. Mae'r rhyngdoriad y c yn fan hyn yn 1, felly dwi'n gwybod fod y graff yma'n mynd i dorri trwy 1. A wedyn mae graddiant y graff yn -3, felly graddiant negatif. So gaf i gael gwneud llinell fel hyn, gaf i efo hwn yn graddiant o -3. Felly yn hafalu 1 tynnu 3x yn fan hyn. Nawr, fyddai wirio hyn, wrth gwrs, os dwi'n defnyddio y cyfrifiannell graffigol. Gaf i gael estyn hwnna allan. So os dwi'n pwyso y bottom on fan hyn. A wedyn, os na i i'r ddewislen. A wedyn i lawr i rhif 5, yr offer graffio. A wedyn, os na reid yn hafalu x i'r pŵer 4 i fewn yn gyntaf. A wedyn yn hafalu 1 tynnu 3x. Fydde ofyn i'r cyfrifiannell graffio hwn. Ac, mae'n eitha tebyg i beth sydd gen i fi ar y papur i fan hyn. Llinell goch ydy'r graddiant negatif, a wedyn x i po'r 4 ydy'r siap i. Nawr, drwy'n wneud hyn, be mae'r cwestiwn yn gofyn iddyn ni wneud wedyn, ydy deduws nifer gwreiddiau real yr hafaliad yma. X i po'r 4 adio 3x tynnu 1 yn hafalu 0. Wel, os na i sgwennu'r hafaliad yma lawr i fan hyn, x i po'r 4 adio 3x tynnu 1 yn hafalu 0. Nawr, be dwi angen sylwi fan hyn ydy beth yw'r cysylltiad rhwng yr hafaliad yma a wedyn yr hafaliadau yma fan hyn. Wel, dyn ni gofyn x i po'r 4 yma, a wedyn mae'n rhywbeth tebyg i hwn, 1 tynnu 3x, mae o'n 3x tynnu 1. Nawr, os na i drin yr hafaliad yma chydig, os na i adio 1 i bob ochr, x i po'r 4 adio 3x yn hafalu 1, a wedyn os na i dynnu 3x i ffwrdd o bob ochr, mae x i po'r 4 yn hafalu 1 tynnu 3x. Na dyna fi di trin yr hafaliad yn awr, fel fod gynna fi nawr cysylltiad clir. X i po'r 4, ochr chwith yr hafaliad ydy x i po'r 4 i fan hyn, ac 1 tynnu 3x ochr dde'r hafaliad ydy'r 1 tynnu 3x fan hyn. Felly, i ddatrys yr hafaliad x i po'r 4 adio 3x tynnu 1 yn hafalu 0, mae hwnna rhyw fath a datrys yr hafaliad x i po'r 4 yn hafal i 1 tynnu 3x. Hynny ydy, dyn ni eisiau gweld be mae gwerth x i po'r 4 yr rhyw fath a gwerth 1 tynnu 3x. Ond mae hyn ar rhyw fath a deud pryd mae'r ddau graff yma yn cyfarfod neu yn croes torri. Wel, o'r braslun, naill ar y papur i fan hyn, neu ar y cyfrifiannell graffigol, dyn ni'n gweld fod y gromlin a'r llinell yn croes torri mewn 2 le gwahanol. Ac felly, fyddai sgwennu hyn i lawr. Mae'r graffiau ar gyfer yn hafalu x i po'r 4 ac yn hafalu 1 tynnu 3x yn croes torri, intersect yn Saesneg, mewn 2 le. Felly, mae gan yr hafaliad x i po'r 4 adio 3x tynnu 1 yn hafalu 0, 2 gwreiddyn real. Hynny ydy, gan fod y graffiau yma yn croes torri mewn 2 le, wel mae yna 2 gwreiddyn real,
i'r hafaliad wreiddiol yma, sydd yr fath y dweud lle mae'r ddau rafft yn wedi plotio yn hafal i'w gilydd. Nawr, yn ôl at y cwestiwn, os yna ar papur cwestiwn i lawr i fan hyn, mae'n gofyn iddyn ni wedyn ddangos fod yr un hafaliad wan, x i po'r 4 ydy 3x tan 1 yn hafal i 0, mae eisiau ni ddangos fod gan yr hafaliad yma wreiddyn alpha rhwng dim ac 1. So, ac fe'r cwestiwn B i lawr i fan hyn yn awr. A wedyn, dyn ni sôn eto am x i po'r 4 a dy 3x tan 1 yn hafal i 0. Nawr, y ffordd i ddangos fod yna wreiddyn alpha rhwng dim ac 1 ydy amnewid y dim ac 1 mae i fewn i ochr chwith yr hafaliad. Felly, os dwi'n amnewid x yn hafal i 0 i fewn i'r ochr chwith, dwi'n cael 0 i po'r 4 a dy 3 gwaith 0 tan 1. Ond mae hyn yn mynd i fod yn, mae dim i po'r 4 yn dim byd, 3 lle os i dim byd yn dim byd, a wedyn tan 1, dim a dy dim tan 1 yn -1. Os dwi'n amnewid 1 i fewn, i ochr chwith yr hafaliad eto, wel tro yma, dwi'n cael 1 i po'r 4 a dy 3 gwaith 1 ac yna tan 1. 1 i po'r 4, 1 lle os 1 lle os 1 lle os 1 yn 1. 3 gwaith 1 yn 3, a wedyn tynnu 1. Wel, 4 tynnu 1 di hyn, 3, a wedyn 3 di'r atab yn fan yna. Nawr, sut dwi'n gallu deud o'r wybodaeth yma fod y gwreiddyn alpha rhwng dim ac 1? Wel, y peth pwysig yn fan hyn ydy fod yna newid arwydd, yn Saesneg change of sign. Os dwi'n amnewid dim i fewn, dwi wedi cael bath negatif. Os dwi'n amnewid 1 i fewn, dwi wedi cael bath positif. Wel, mae hyn yn deitha fi fod yna rhyw rif rhwng dim ac 1. Os dwi'n amnewid o'i fewn, dwi'n mynd i gael 0 yn union. A hwnna felly ydy'r gwreiddyn. Ac felly fydda i sgwennu hyn. Mae'r newid arwydd yn dangos bod y gwreiddyn alpha rhwng dim ac 1. Ac eto, so ni'n gallu defnyddio cyfrifennell graffigol i helpu fi fan hyn. Os na'n mynd yn ôl wan i'r lle oedden ni'n plotio graffio. Os na'n cael gwared o hein oedd ar y sgrin yn barod, dileu nhw i ffwrdd F2 ac F1. Ac os na'n rei tro yma, yr ochr chwith o'r hafaliad newydd yma fewn, x i po'r 4, so mynd y draws, adio 3 gwaith x, wedyn tynnu 1. Ac os na'n gofyn i'r cyfrifennell blotio hwnna, lle nes na'n symud i lawr, un yn fan hyn, a dyn ni'n gallu gweld beth sy'n cymryd lle rwan. Os dwi'n amnewid dim i fewn, dwi'n cael beth negatif, -1. Os dwi'n amnewid 1 i fewn, dwi'n cael beth positif, 3. Ac felly, dyn ni'n gweld yn fan hyn, mae yna rhyw rif rhwng dim ac 1, os dwi'n amnewid e fewn, dwi'n cael 0. Ac felly, mae'r gwreiddyn yn gorfod bod rhwng dim ac 1, oherwydd dyn ni'n gweld y newid arwydd, mae negatif yn mynd yn positif, mae yna rhywbeth yn y canol felly sydd yn 0. Dyna di'r geiriau pwysig dyn ni angen sgwennu lawr, fel casgliad y newid arwydd change of sign sydd yn bwysig. Mae'r cwestiwn wedyn yn parhau. Mae yn rhaid perthynas gylchol iddyn ni. X n adio 1 yn 1 tynnu x n i po'r 4 dros 3, a mae'n gofyn iddyn ni ddefnyddio y perthynas gylchol yma yn cychwyn yn x dim yn dim pwynt 3 i ddarganfod alpha. Wel, mae cwestiwn yma'n rhaid y perthynas gylchol yma iddyn ni. Yn y fideo dwytha, nathon ni ystyried sut i gael perthynas gylchol o hafaliad. Nawr, does dim rhaid iddyn ni wneud yn y cwestiwn yma, ond o ran diddordeb o ble mae'r perthynas gylchol yma wedi dod, dyn ni wedi gwneud yr x yma yn y canol yn destun i'r hafaliad. Hynny ydy, os dwi'n cychwyn efo'r hafaliad yma, os dwi'n adio 1 i bob ochr o'r hafaliad, yna, os dwi'n tynnu x i po'r 4 i ffwrdd o bob ochr o'r hafaliad, os dwi'n rhannu efo 3 wedyn, dwi'n cael yr hafaliad yma. Mae x yn destun i'r hafaliad, x o ben ei hun ar ochr chwith, ac yna dwi wedi ffurfio'r perthynas gylchol o'r hafaliad yma, x ar ben ei hun ochr chwith wedi mynd yn x n edio 1, wedyn mae'r x yma i'r po'r 4 wedi mynd yn x n
i'r pŵer 4. Nawr, i ddefnyddio y perthynas gylchol yma, mae'n deitha ni, os ei fyny fan hyn rwan, fod x dim yn hafal i dim pwynt 3. Nawr, i ffeindio x1, dwi angen defnyddio'r perthynas gylchol yn nawr, ac os na estyn cyfriannell gwahanol allan yn nawr, bach o le fan hyn. Wedyn, fel oedden ni ddangos yn y fideo dwythaf, be dwi eisiau gwneud rwan ydy roed x dim i fewn yn y cyfrifiannell i gychwyn, roed dim pwynt 3 i fewn. Wedyn i gael x1, dwi am roed y perthynas gylchol i fewn ar y cyfrifiannell i nawr, ond bob tro dwi'n gweld xn, dwi am bwyso'r botwm atab. Felly, botwm fraction, 1 tynnu ffwrdd yr xn ydy'r atab i'r pŵer 4, ac yna a draws ac i lawr, gwylod y ffracsiwn ydy 3. So, tro cyntaf dwi'n pwyso yn hafal i, dwi'n cael x1, a dwi'n pwyso s to d, i gael degolyn allan, dim pwynt 33, dim 6, 333, 333. Mae cwestiwn yn gofyn i ni sylwch y cyfnodi gwerthoedd x1, x2, x3, x4. So, x2, x3, x4 dwi angen ffeindio. Ac i gael hein, jyst angen pwyso yn hafal i eto, yr un nesaf, x2, dim pwynt 3293, 498,291, yn hafal i eto, x3 yn dim pwynt 3294, 11325, mae x4 yn dim pwynt 3294, dim 83949. Nawr, darganfodwch a chyfnodwch gwerthoedd x1, x2, x3, x4, wedyn ysgrifennwch gwerth x4 yn gywir i 5 lle degol. Felly, i 5 lle degol, x4 ydy dim pwynt 32941. Nawr, dar ôl y cwestiwn yn gofyn iddyn ni brofi mae'r gwerth hwn yw gwerth alpha yn gywir i 5 lle degol. Nawr, gael ei gael estyn dar arall o bapur nawr, neu lle na i fynd i gefn y papur yma. A wedyn, gael ei gael sgwennu fan hyn, eto x4 yn gywir i 4 lle degol, dim pwynt 32941 oedd o i 5 lle degol. Nawr, i brofi fod hwn yn gywir fel gwerth alpha i 5 lle degol, be ydyn ni eisiau gwneud yn nawr ydy meddwl amdan llinell rhif. So, os dwi wedi meddwl amdan llinell rhif, a fe wedi chwyddo fewn digon ar y llinell rhif a fod yr rhif yn hyn yn dim pwynt 32941, o gydyn yr un nesaf os a dim pwynt 32942, a'r un gynt os a dim pwynt 32940. Nawr, beth dwi eisiau gwneud wan, di meddwl yn ôl i waith tygau, a meddwl, a gyfer y mesuriad yma, sydd yn 5 lle degol, be fasa'r arffin isaf ac yr arffin uchaf. So yn Saesneg, lower and upper bound. Nawr, os ni'n cofio o waith tygau, yr arffin uchaf ar gyfer y mesuriad yma, fyddai dim pwynt 3294115, a'r arffin isaf byddai dim pwynt 3294115. Hynny ydy, be dyn ni ddeud, ydy hyn. Mae pob rhif rhwng y ddau yma yn talgrynu i 5 lle degol i'r gwerth yma, dim pwynt 32941. Nawr, i brofi mae y gwerth yma ydy gwerth alpha i gywir i 5 lle degol. Be dyn ni'n neud ydy hyn. Dyn ni'n edrych ar yr arffin isaf a'r arffin uchaf. Dyn ni'n amnewid hwn i fewn i'r ochr chwith yr hafaliad yma. X i pwr 4 a 3x tynnu 1. Ac eto dyn ni'n edrych am newid arwydd. Os dyn ni'n cael rhywbeth negatif yn fan hyn, rhywbeth positif yn fan yma, dyna ni'n newid arwydd. Neu ffordd arall, os di hwn yn positif a hwn yn negatif, dyna ni'n newid arwydd. Os dyn ni'n gweld y newid arwydd yma, yna dyn ni'n gwybod
fo na werth rhwla yn y canol yma sydd yn mynd i reid 0 iddyn ni, sydd yn mynd i reid gwreiddyn iddyn ni. Wel, gafod yn y canol fan hyn, a mae pob dim yn y canol fan hyn yn talgrynu i 5 lledegol i fod yn dim pwynt 32,941, yna mae rhaid i hwn fod yn gywir fel alfa i 5 lledegol. Felly, be dyn ni'n neud ydy, yn gyntaf, dyn ni'n amnewid yr arffin isaf, x yn hafel i dim pwynt 32,945. Ac os dyn ni'n amnewid ei fewn i'r ochr chwith fan hyn, mae gennym ni dim pwynt 32,945 efo'r 4, adio tair gwaith y dim pwynt 32,945 ac yna tynnu 1. Wedyn os nestyn cyfrifiannell i weithio hwn allan, a pwyso on yn ôl, felly dim pwynt 32,945 dim 5 efo'r 4, symud y draws, adio tair gwaith y dim pwynt 32,945 dim 5, a wedyn tynnu 1 i ffwrdd. A dyn ni'n gweld mae o reit fach yn fan hyn, ond mae o'n negatif, minus dim pwynt dim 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 1 dim 8 9 dim 1. A wedyn, os na i amnewid yr arffin uchaf i fewn, yr un glas yma, x nafel i dim pwynt 329,415, yna y swm ydy, y dim pwynt 329,415 efo'r 4, a tair gwaith y dim pwynt 329,415, ac yna tynnu 1. Wel, teipio hwn allan ar gyfrifiannell yn awr, a na i ddefnyddio y botwm golygu fan hyn yn awr, na i fynd yn ôl a newid yr dim 5 i fod yn 1,5, a mynd yn ôl eto i'r cychwyn y fan hyn, newid dim 5 i fod yn 1,5, so dyna fi'r swm yna yn awr ar y cyfrifiannell. A wedyn eto, dyn ni'n gweld o'n rhif bach iawn, dim pwynt dim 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 2 dim 3 4 dim 7 6, ond mae o yn bositif. A dyma dwi'n chwilio amdano fo fan hyn, newid arwydd. Un gwerth negatif, un gwerth positif. Ac felly wrth ei sgwennu hyn, mae'r newid arwydd, change of sign yn Saesneg, yn profi bod alpha, y gwreiddyn dyn ni'n chwilio amdan, yn hafel i dim pwynt 32,941, a mae hyn yn gywir i 5 lledegol. A dyna fi wedi datrys yr hen gwestiwn arholiad yma. Nawr edrychwch yn awr yn disgrifiad y fideo yma ar gyfer set o gwestiynau fedrwch chi geisio sydd yn debyg i'r un dwi wedi fynd trwyddo yn y fideo yma. Hefyd yn disgrifiad y fideo, mi newch chi weld fo na atebion ar gael i'r cwestiwn yma mwyn i chi gael marcio gwaith eich hun ar ôl i chi rei cynnig arni hi. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.